E dammi la zampa amore, vado a prendere il biscotto dai Dammi la zampa, fai piacere, fai piacere, fai piacere, e dai metti bene, metti bene Metti bene la zampa, fai piacere, piacere, e dai dammi la zampa, piacere, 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 sono chi là? Notte, non morimi Qua, qua, non zampo, non zampo mai Zampo a Mauro, non zampo Dai la zampo a Mauro Mi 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 la zampo, dai la zampo a Mauro bella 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 ma zamba bella bella quando sei bella bene piano piano vieni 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 qua bella bella la zamba la zamba dammi la mano dammi la mano piano piano la mano dammi la mano è bella lei quanto sei bella bella zamba bella zamba bella zamba bella zamba dai e si andiamo a giocare andiamo kira no Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.